Негізі мынау менің екінші жарысым. Үлкен үзіліс болды менде. Негізі аяғымда жара болған. Сол бір жыл реабилитация өтіп, операция істеп, енді жарысқа шықтым, енді. Сол өте ризамын өзіме. Өте қиын реабилитация болды менде негізі. Үш ай жүре алмадым. Тек қана жатып, негізі айтуға болады, демалыс болды менде. Сол былай қараса жарысқа, негізі бәрі жоспармен өтті. Қасылымызды бір-бірімізді өте жақсы білеміз. Неше жыл бір-бірімен күресіп жүрміз. Ешқандай жаңалық болған жоқ жарыста. Сол мен негізі демалып келдім, мен желание ашылып сол күреске келдім, желаниемен. Сол енді планда сбор тұр Болгарияда, Венгрияда, сосын жарыс болады Египта. Рейтинг басталды негізі әлем чемпионатқа. Соған ақырындап дайындалып барамыз енді. Ой, мен шын айтқанда айта алмаймын, қалай болады ол. Көреміз, бұйырса көреміз.